Vothatlangso Driver Association atum pen branch kimi mate office kimi kangpupon. Lakha pho Rongkhang constituency kaparlo niphai pho arni Sixth Schedule Awareness Program kebiponji aphan ko-ansi chesik chedang ma pherangke abitung pen kahumri dam. Kardom, pini arni kangsam abirta along pen neli Sami Junaki Lekthepi, tangte non birta angton pen arju-ik tha. Kedamtang Phaikuni niphai hini arni Vothatlangso Driver Association atum pen chingrumpet pen branch kimi mate office kimi kangpupon. Nijang Karbi Anglong Driver Association Central Committee amaiphu Khorsing Phangcho ahin pensi bangso Vothatlangso Driver Association office kimi ingpupon pilo. Sonsi Nijang Karbi Anglong Driver Association Central Committee atum pen patepeponsi Vothatlangso along sitame drive branch kimi mate office sitame ingpuponlo. Labangso along aluhi manpeng pen kachetongdun Nijang Karbi Anglong Driver Association Central Committee amaiphu Khorsing Phangcho, kongchunbang Humson Dera, Vothatlangso Municipal Board Chairman Chandra Ronghang, JE Jir-et Beypi, Vothatlangso Driver Association maiphu kongchunbang lapen alanglitum kaikevek rapet airport atum an chetongdun rintisi ingsamjin pen bangso ajaimek pachunpon. Vothatlangso pen Raikom Tisso report, Karbi Daily News. Nelitum Driver Association pini mei ingpupon, office ingpuponlo. Lake nelitum Driver Association pi apotsi mei, pini office kangpupon nangkok ma. Lake nelitum cherap chetui aphan. Lasi kadokave akorte atum tame nangmanghudun nangne. Je nelitum driver atum pulote kisi akesung do. Lasi laso akesung pen je West Karbi Anglong registration. Lasi laso registration aputhak abangke neli non president dotik, central president dotik abangke neli Ulukunchi punon, Jirikindeng punon, pula ilitum ahavar along an la West Karbi Anglong an aphan abangke branch isi pachetang library pu aphansi neli non president hoi pen sitame neli ning matha lapen pini ta arjaplo. Lasi pini tame ilitum chetheklong phronglo, pini Vothatlangso along sitame ilitum sub branch ingpu longlo. Lasi ansose neli alanglitum secretary president atum anta ning kethe je neli keklem ason, nelitum keklem ason, alanglitum ta aning ding pen alanglitum ta la ilitum driver amo along keklem ponji lapen ke ilitum akorte atum aphan tame alangli secretary president aphan neli chuniri tekanglo. Lasi ala ilitum a-handyman aphan tame, ilitum a-driver along pusitame alanglitum mesen mesen pen secretary president atum aphan alanglitum chimum ponpo, bade chethan ponpo pu abangsi neli ning chethe ponlo. Lasi alanglitum aphan neli ning chethe-o, kedamtang pusitame alanglitum aphan tame nelitum along vanglo, branch nangform nangpo. Lasonsi alanglitum vang pensi non pini arni ilitum chetheklonglo, pini ilitum dak Vothatlangso tame ilitum sub branch driver association a-office pini neli ahin pen sitame ingpu ponlo pulo. Lasi anuttin akorte atum aphan me suri suri akardom pajir pon pensi neli lamthe aphansi ingtong pon koklo. Lo. Nelitum non kedamtang an neli president dotik an neli kangpu ponlong abang Langhemphi pen ingpu ponlo. Lapen ke Jengkha ingpu ponlo. Lapen ke Dongka sitame angring dolo. Lapen ke Kheroni sitame angring dolo. Lasi ning kethelo neli, neli dotik abangke laso a-branch mate neli kachinghon akorte driver akorte atum aphan chinghon pon pen neli laso amei sitame, neli laso office tame, mane alanglitum tame nangcherap nangpo, neli tame ako alanglitum aphan tame tovar kemesen aphan neli kejapon aphansi untik neli bor-i pon. Lakha pho Rongkhang constituency kaparlo niphai pho arni Sixth Schedule Awareness Program kebi ponji aphan ko-ansi chesik chedang ma pherangke abitung pen kahumri dam. CD Playground along Phaikuni niphai pho arni Sixth Schedule Awareness Program kebi ponji aphan pura ko-ansi chesik chedang ma pherangke abitung pen kahumri dam. Lakha pho Rongkhang APHLC President Jonathan Ingti Kathar pen pachini pon atengke kadokave Karbi arat do-an sita kevangji MP election ahut kacherapdun petji aphan lapen chethan chimumji aphansi bangso ameipi biponlo. Dongkamukam pen Humson Bey report, Karbi Daily News. Nelitum dak number 4 Rongkhang Constituency Committee pen neli ke president lo, non make neli men ke Jonathan Ingti Kathar. Lapen ke pu nelitum keklem abangphu atum vice president, secretary, kadokave ta pen pu women atum ta dak do-ik sarlo. Nelitum labangso penap tarik 5 Phaikuni lo, Phaikuni tarik 5 Deobar arni labangso meeting kepha ba kapedo athe ke lahelo. Ilitum Karbi atum khei aphuthak ilitum kachinine lang do-olang. Athe non kedamtang an ke ilitum theklonglo. Pen lahui ilitum keklem nangkok athe ke lahelo, la kedamtang ilitum a-leader atum non ruling putame ba aphrang phrang keja Congress atum putame amethang aphan chematha chot lapen ke khei aphan kapivir akam longle kapivir lapen ke voreng avarsai gutei anta khei bang akhei aphansi jasemet petherong lapen pirong, lasi lapu kechokche. Ilitum ekhei si thep aphrang ekhei si chinghon nangji. Laso alam pen ajoksi nelitum penap laso meeting ke kepha athe ke non kedamtang ke la khei aphan kapivir alongsi ilitum Karbi atum ke dun thurong. Klem dun thurong athe kopima tangka pen ajok tangka petherong. Ma khei aphan chemathathe khei chetenedet. Khei chiturphit jo son hisap si dokoklo. Lasi la non APHLC keja atum Central Committee a President J I Kathar alangli labangso alam chinidamsi ilitum Sixth Schedule ke kavedet lapu kali. Ningkan 73 aphrang pen Sixth Schedule ke hadak kedotanglo. Bonta keja atum Karbi Adorbar putame, Congress putame, lapen non ruling pu atum tame khei aphan kachematha athe la Sixth Schedule abang ke latum ke non puta amang ta heman damde ason. Matha damde, klem damde, lapen chini dam ingtungte lapuson. Amatsi ilitum akhei ke ilitum ke kilu kelom ejakong kave saiselang. Ante ilitum ke hala ajakong kedo atum aphansi bang aphansi ilitum kapethe dun akam klemrong. Mekhei, methang akhei ke ilitum chetenedet, chepanungkuk. Lasi lason kechokche apot ilitum la non J I Kathar alangli keja Sixth Schedule achong kalima kalang. Lasi lapuson Rongkhang pensi nelitum labangso meeting kesenglo lapen ke nelitum LA president ma chingkilo. La constituency homosti tin a president secretary pen a PS atum aphan ke LA president abangsi charche chaklo, alanglisi gutei lam pangdak pen dak nangpachetongdun pedi aphan pu. Lapen ke ha central body pen abitung pen nangkedunji aphan ta LA president abangsi chechaklo, neli amat ta hala pen chingkilo pen apnai chetongdun pedi aphan. Tum labangso chesik ke nelitum pen anya jirdinglo tema. Bonta nelitum nangtum chinilo, nelitum ruling ta kali, thang ta kali, nelitum tangka maha ta avepin. Methang methang a pocket pen sum chebarsi non lahui ahem anta kekim. Penap meeting kedo aphan ta nelitum laso methang methang atangka pensi nelitum ke keklem. Kehang dam ta nelitum ta hang damde, rung ta rung damde, ahok nang. Mane chini ethek, jirpo jirpi pen nangpidun lok labang do mene. Lake jongsi do pen la me-ong chotlo, chorolo. Athe lake nelitum khei aphansi karjap. Akhei, party pinak lake. Lasi non moning ke MP election ta nangkelepo, laso aphi ke MLA nangthuthupitpo, halabangso aphi ke ako MAC nangthuthupitpo. Lasi Karbi akhei aphan nelitum pachiningri athe ke lahelo. Katum aphan chiningrilo. Athe ilitum langlongledet lang ke. Alam kethanpiklo, awareness program pipiklo. Pon akam abang ilitum theklongle lang. Lasi rat atum aphan ta chiningrilo, ba nelitum aphan ta lo. Ilitum langdun sinang, papehai sinang. Di, kertang kalidet ke. Karbi saise ke. Apo akeme klemlo ponte lake. Amethang ka maha avepin pusta methang methang a pocket pen nelitum chi-ulaisi labangso meeting pedo aphan nelitum bor-ilo. মই বিন্দু চাংমা, আমাৰ ৰংখাং কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ তো ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট হয় আৰু মই গাৰো কমিউনিটিৰ ফালৰ পৰা হয়। মই দুই এষাৰ ক'বলৈ ইচ্ছা আছে, specially for the Garo people group. So, phlak achik rangna, achik rangna aganani dau hansing achik, achik injokno de hansing ba tribal, aro iano Karbi ong·ja, Garo ong·ja, Tiwa ong·ja, gimik tribal iano donggipa, Karbi Anglongo donggipa gimik tribal, ian hansing gimikin apsan, apsan ong·e. Je dakode tribal, hansing tribal, ia tribal ha·songko, Karbi Anglongko je dakode rikangna man·a gita dake, rikangna man·a gita dake chinga dau ia awareness meeting-ko dau JI sir-ni ong·e, chinga hong·atenga, ar phlakan iarangko knana man·gen hansingni je dakode Sixth Schedule, Sixth Schedule mai, badiaoni re·ba, ua phlak Sixth Schedule-rangko, Sixth Schedule-ni bisoi hansing knana man·gen. Ar Sixth Schedule ong·a ong·ode hansing tribal-na, aksana ong·ja, jatsana ong·ja, hansing phlak jatrangnan. Ini gimin hansing apsan ong·e, rikangna man·a gita dake, One lake Hansing khumong a unity o, Hansing tribal gemekan unity hong-e, Hansing Karbi Anglong korkang na. One lake phlak rangko, hachik jat rangko molmol la, je dak kode Hansing ya, Hansing ni Bortholso o je playground o, Hansing ni iyan hong awareness meeting hong-e nga. One o phlak Hansing ni si central o ni JI sir, LE o ni, phlak rangan sokbagen, aro one somoy o Hansing na, phlak Hansing ni riti niti, Hansing ni maikho nanga, Hansing tribal na maikho khana nanga, wa phlak rangko Hansing Maibachi, Umangchi, Hansing khanani ko mangen. Ini